דו קענסט save ן א קינד'ס לעבן. פשוט כמשמעו, save ן, ראטעווען א קינד'ס לעבן אז דו זאגסט אים פאראויס די זאך אז דא קראנקע מענטשן וואס לאקערן אויף קינדער און איינער קומט אין א זייט און ער וויל דיך touch ן זאלסטו אוועקלויפן שרייען, דו קענסט אים plain געבן לעבן. און אז דו זאגסט אים עס נישט, אין איין דרשה לכאורה איז עס נישט גענוג ווייל קינדער כאפן נישט וואס וואס מען רעדט דא, דארף עס אריינלייגן אין קינדער. ער קען ווערן א חולה נפש א גאנץ לעבן, נישט נאר א חולה נפש, ער וועט נאך גיין ווייטער און מאכן ווייטער אנדערע נעבעך חולה. פרייטאג צונאכטס אהיים געקומען, אויפן וועג אהיים, טאטע, האט א מעשה יעצט, א בחור האט מיר געוואלט הרג'נען, ער איז געקומען צו מיר, מיך אנגעכאפט און אראפציען מיין הויזן, איך האב זיך דערמאנט מיין רבי'ס דרשות, call די טאטע אן מוצאי שבת דעם מלמד, איך קום דיר מיין לעבן, וואס טו איך אז מיין קינד הערט נישט די דרשות אין חדר? וואלט זיך די טאטע געדארפט ארומשלעפן מיט דעם קינד פון כיתה ג' ביז די חתונה אויף help און אויף therapy, וואס ס'העלפט נישט. הערסט? מלמדים זאלן רעדן צו די קינדער פון יראת שמים, איין איין דרשה, זאגסט עס נאכאמאל, איז דא ס'איז דא קראנקע מענטשן וואס בחורים אינגעלייט, ער לאקערט אויף א קינד, ער זוכט זיי וויסן זאל שרייען, ער זאגט פאר זיין טאטע ס'איז אזוי אינטערעסאנט ווייל מיין רבי זאגט אלץ מ'זאל שרייען און איך האב אלץ א לעבעדיג קינד, איך האב געטראכט איך גיי שרייען אמאל, ער איז געווארן געפרוירן, ס'איז געקומען בשעת מעשה, געפרוירן, האט א קאמפיוטער פרירט, איך האב נישט געקענט שרייען, איך האב נישט געקענט, איך האב געקענט אוועקלויפן. לאזט מיר דער מלמד נעכטן א message, יישר כח קומט פון דער ראש ישיבה, דער ראש ישיבה האקט אין קאפ א גאנצע טאג פאר די מלמדים זאלן זאגן און זאגן און זאגן, זיי זאלן ראטעווען א קינד. און ער זאגט מיר, דער טאטע זאגט אים אז ער איז א מגיד שיעור, זאגט ער צוריק פארן טאטן, נו, האסטו דאך אויך א אחריות צו רעדן. זאגט ער אים, יא, אבער איך רעד שוין שלאחר המעשה. האט דער מגיד שיעור געזאגט, און די בחורים זענען שוין געהארגעט. קינדער קענסטו ראטעווען, קינדער קענסטו ראטעווען פון מנוולים.